Iya! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama penatai aku merindang kita becherita ke kita ngena cherita ke endang bisi disedia ke aku ba channel tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu taja pan nadai entu bisi peluang nadai entu bisi masa tang engka ke ulih aku nyelepak ke iya kena merindang bala kita ke endang semampai duduk deruai dia enggai belebu kita ngambi ke bisi dinga kena kita ngali kediri lemai tu legi pia ku aku lebih agi sehari tu hari lima pegila kitai nadai kereja bisi enda peluang kita bedinga ke cherita neh. Nyadi ngambi ke enda mayuh masau peluang kena kitai becherita nyadi aku ka nampung ke kita cherita aki kitai Manang Sangin ba tusun ke 30. Enda berasai kitai nyau datai ba tusun ke 30 reti nya au lebih kurang dalam 20 lebih hari ke nya meh cherita tu udah dikenatai ke aku nengah channel tu. Nyadi peninga ba tusun ke 29 cherita tu leka ke aku naka. Sida apai Dimah serumah baru udah ngetas ulit apai Kilat. Kenu ko nyadi nadai meh semaya sida ka ngetah ulit ngena antu pala laban sida serumah enda setuju debai debai kilat ngiga pala tauka ngayau maya nya kenu ko. Nyadi sangin ke ka ngaga kayau anak kediri enda berani ke iya takut kenu ko. Nyadi enggai enda ngena pala ke lama sida iya ngetau ulit. Nyo nama deh benung ngetau ulit kenu ko cherita dia Bungai Nuing lalu bisi datai. Nyadi Bungai Nuing lalu bejako enggau Sangin. Sangin pia diko Bungai Nuing. Nyadi sema dek bisi anak dudi hari pegila lusa enda mulih nyadi ketuai kayau bala kita turun purih pantih dek laban endang takut baka dek jako aja ke besai tang nadai pemerani. Pia deh ko Bungai Nuing bejako enggau Kilat kenu ko tu ukai mimpi tu endang betunga enggau iya baka nya. Nya nyadi berengkah hari maya nya meh kenu ko cherita Sangin nya tadi endang sigi amat baka ati ke ngelama tu jako ukai Sangin ga Kilat. Kilat nya tadi baka ati ke ngelama tu jaku besai tang nadai pemerani. Kenu ko cherita tang taja pia empai bisi anak iya enggau indu munsuh ke ditaban ke suba deh maya sida ngayau suba empai bisi anak. Nyadi leka kitai dulu ngenang Bunga Nuing ke nyudah nyumpah Kilat. Purih pantih iya sigi enda berani. Jako aja besai. Nyadi diatu kitai nyau ngenang sida apai Dimah serumah nya. Bala sida Kilat meh nya. Kenu ko cherita. Nyadi lemai nya tang ngenyit apai Dimah ngemai sida iya baum. Nyadi nama deh laban jako apai Dimah tu. Da pending ku orang amat laban bebasa ke anak iya ke jadi enggau sangin. Nyadi datai magang orang ngagai ruai Apai Dimah kia. Iya mudah semua orang datai kediri kenu ko cherita. Dia Mapai Dimah lalu bejaku. Nyadi meri selamat lemai ngagai bala kitai serumah ke udah ngenatai kediri ngagai ruai aku tu lemai tu. Nyadi nadai utai bukai ka dikaum ka aku laban nyu ngasai kediri nyu udah tuai nyu enda dapat nyu enda ulih enggau orang mindah kulu kili ke agi. Aku tu ka madah ke kita nyu narit diri ari ke nyadi tuai rumah pia deh ko Apai Dimah bejaku enggau sida dia. Nyadi aku kira ke minta ganti Igat Sangin nya enti kita setuju au ngambi kitai neruska pengawa tu ga ngasuh Igat Sangin nyadi tuai nganti aku. Tang enti kita enda setuju uhh ni ku kita milih sapa ke patut kenu ku kita. Tang aku ke diatu nadai orang bukai ke dikarap kelimpah ari Igat Sangin. Pia deh ko Apai Dimah bejako kenu ko cherita. Nyadi sida serumah dia ninga tak Sangin ke dasuh entua iya nganti iya nyadi tuai rumah. Kenu ko cherita nyau chapuh. Ruai dia. Nyo nyu beterawah sida ngangkat ke jari madah kediri setuju magang. Ngasuh sangin nya nganti entua iya nyadi tuai rumah. Nyu enda dinga jaku tuai rumah agi kenu ko laban gaga deh endang sigi patut. Pia deh ko sida iya nadai orang bukai iya ke patut diperening ke ditu. Endang sigi amat. Unggal sangin igat sangin pia deka sida iya dia. Nya. Nyadi iya meh sida nya udah beterawah madah diri setuju dia ba Apai Dimah tadi lalu ngasuh sida ngetu dulu bejaku. Nyadi kitai udah setuju magang meh. Iya ke dipeda ngasuh Igat Sangin nya nganti aku nyadi ketuai. Pia deka Apai Dimah nyadi diatu kitai nguing ngagai Igat Sangin laban aku ke nyebut tu empai berandau enggau iya aku empai nanya iya kati setuju ke enda Igat Sangin nya nganti aku. Pia deh ko Apai Dimah tadi. Kenu ko cherita, nyata lubah meh pendiau Sangin nya nyaut entua iya tadi laban ngasai kediri nyau salah iya. Nyaut diri empu ka salah ga. Nyaut diri empu enggai salah laban entua iya ke ngasuh. Kenu ko Meda sangin te enda munyi dia. Entua te nanya, Bah, bekeni ku dek digat? Nya, bala kitai serumah tu udah setuju magang nya. Ngasuh dek nganti aku nyadi ketuai kitai ditu. Laban iya ke dipeda mata anang sigi dek patut ngiring kitai. Dek ga nemu aku nya udah enda dapat tu. Pia deh ko entua iya tadi Apai Dimah kenu ko cherita. Meda baka nya Sangin kenu ko cherita enggau ati kelembau meh iya nyaut tadi. uhh Nyadi sebedau aku bejako dulu ku minta ampun. Lebih agi ngagai entua aku empu engka jaku ke disebut aku tu legi tak enda senutuk enggau utai ke dipinta kita. Pia deh ku Sangin minta ampun aku. Nyadi baka kitai serumah ke setuju entua aku ke ngasuh aku nyadi tuai nganti iya nya runding ke manah meh nya. Utai ke manah. Tang taja baka nya aku madah kediri empai ka nganti entua aku nyadi ketuai iya ke diatu nyadi tuai rumah. Tang enti dasuh kita nyadi ketuai kayau enda ga ku tu nyebut diri enggai tang nyadi tuai rumah aku empai ka. Pia deh ko. Sangin bejako enggau sida iya dia kenu ko cherita. Nyadi iya ke endang sigi patut dipeda aku. Pia deh ko Sangin bejako nganti aya tuai rumah nya endang sigi anak iya empu meh ipar aku nya Dana. Nya meh orang ke patut nganti apai iya. Pia deh ko Sangin. Kenu ko cherita. Nyo meda baka nya sida lalu nguing baru ngagai bala ke bukai enta deh. Ninga Sangin tak ngasuh ipal iya deh menyadi dimeh Dana. Dasuh nyadi ketuai deh. Kenu ko. Nyadi sida iya dia ninga Sangin tak ngasuh Dana nyadi tuai rumah nadai ga sida iya mayuh jako. Agi ga orang ke ngasuh nya tadi orang ke dipechaya ke sida iya. Nyadi kedua Dana tu nadai entu enggau orang mayuh jaku nelap sereta manah mega enggau bala sida serumah dia. Kenu ko patut endang patut semina enti nyadi ketuai kayau enda entu ulih Dana laban bisi sangin dia. Nyadi meda baka nya nadai ga dia meh jaku setuju meh nyadi berengkah hari sehari nya Dana meh kenu ko cherita nganti apai iya nyadi tuai rumah sida dia. Nyadi kenu ko Dana tu suba bisi bini, bisi bini bisi anak laban iya nya suba ngambi anak tuai rumah Sumping deh. Nyadi ke bini Dana tu Jelu iya ke benama Jelui. Nyadi nama anak seduai Jelui digaga ke Runai maya nya. Kenu ko cherita. Nyaa nama deh tak Dana meh nyadi tuai rumah nganti apai dia sekali tu. Nyadi nyau udah tetap meh Dana tu nganti apai iya nyadi tuai rumah dia. Udah deh setuju ke magang nadai mayuh jako laban amat nelap ke dana tu. Nya tak enda mukai mukai meh udah pengawa sida ke betukar tuai rumah tembu dia Sangin lalu bisi mimpi baru. Nyadi kenu ko cherita mimpi Sangin sekali tu tak mimpi betemu enggau Keling. Nyelai enggau utai dasuh orang Panggau tu. Tak ngasuh Sangin ngajar anak iya minggat enggau dinggat nya ngayau. Ngicha ngambi ke iya nemu reti ngayau neleba ke iya. Pia deh ko Keling bejaku enggau Sangin tadi. Kenu ko cherita. Nyadi dani pagi nya. Sangin lalu madah ngagai ipal iya, tuai rumah deh, dana nya ipal iya meh nya. Ka ngemai sida serumah nya baum. Nyadi maya nya dana anang taja petuai rumah iya enda nitihka penemu Sangin. Nyadi ninga Sangin tak madah ngemai baum iya penesau sida serumah nya. Kenu ko, nyadi datai sida serumah dia, Sangin lalu bejako. Nyadi ba keto ko to, ngambika bala kitai serumah tu nemu magang nyadi aum ke sekali tu. Au taja pan ipal aku nya udah nyadi tuai rumah tang aum tu. Ari aku enda nemu kita setuju enda. Nyadi sekali tu aku ke baum ka ngemai kita mindah baru. Pia deh ko Sangin. Nyadi sekali tu aku meh nyadi ketuai kayau kitai matak kayau kitai pia deh ko Sangin. Sapa bagi kita ke setuju au. Tau ga enggau nyadi enti bisi asai kena entu nyamai agi berat asai iya tau enda ga ibuh enggau. Pia deh ko Sangin bejako enggau bala sida serumah dia. Nyadi sekali tu Sangin kenu ko cherita. Madah ke sida iya ka ngemai sida iya ngayau ke ulu Batang Rajang. Nyadi Sangin tu bisi nemu. Menua bansa Ukit pia aku. Au. Kala ga aku ninga bansa tu tang aku enda kala betemu enggau orang tu. Nyadi enti nitih ka aku enda anang nyebut nama bansa tu deh. Enggai ke engka nya bisi begulai enggau kitai enggai kena nyamai. Tang nadai ngawa laban tu cherita orang kelia. Nyadi ninga Sangin tak nyebut ngemai sida iya ngayau ngagai ulu Beterajang ngiga ngayau ngagai menua bansa Ukit. Kenu ko cherita sida serumah setuju magang. Angka enda kala sida tu nemu utai ke bekenya. Tu angka keterubah iya nebai sangin tu kenu ko tang taja bekenya bayak ketemu bayak kena sida iya endang madah diri setuju sereta ka enggau magang-magang nadai siko nyebut ka tinggal ninga sangin. Iya ke nyadi ketuai pematak kayau sida. Nyadi kenu ko cherita bansa Ukit tu bisi Raja Berani iya ketegal sereta kering kebal agi bansa Ukit tu. Nyadi udah sida iya setuju magang kenu ko cherita maya nya sida. Lalu ka nimpuh hari. Nyadi betul enda maya sida ke nimpuh hari dia ma anak sangin tu tadi kenu ko cherita iya ke nama Minggat lalu bisi mimpi betemu enggau lelaki siko kering sereta sigat tang penyelai. Orang nya ke enggau iya betemu, pala ukai baka pala kitai mensia tu. Kenu ko nya, nyadi pala orang nya dipeda Minggat baka pala burung dipeda iya dalam mimpi. Nyadi dalam mimpi Minggat, iya meda lelaki nya tadi tak bejaku enggau Dinggat. Nyadi pia deka lelaki nya bejaku enggau Dinggat dalam mimpi iya. Nyadi anang irau enggau ngayau tu ila. Laban. Enda ngasuh ringat irau ke mingat maya ngayau tu ila pia deh ko. Tu mingat ke mimpi tang mimpi mingat ngambi keterang agi dinga kita meda lelaki ke baka pala burung tadi bejaku enggau dingat madah ngagai dingat anang irau enggau ngayau tu ila laban. Aku bisi nulung iya ila. Pia deko lelaki nya tadi bejako enggau Dingat depeda Minggat deh. Tai iya nya bejako enggau enggau Dingat da tu mimpi tu Minggat enggai ke kitai sarok ditu deh. Nyadi enda ngasuh irau laban lelaki nya bisi nulung Minggat ila. Pia deko lelaki ke baka pala burung nya bejako enggau Dingat depeda Minggat. Dalam mimpi. Nyadi bekenya ga laban orang nya tadi madah ke Dinggat enda ngasuh irau nanya Dinggat tadi bah sapa dik tu deh iya ke enda ngasuh aku irau. Pia deh ko Dinggat nanya orang nya tadi. Kenu ko Minggat tu. Nyadi orang nya madah kediri Sengalang Burung. Kenu ko cherita nya nyadi gaga amat meh. Minggat tu utai ke dipadah ke orang ngagai Dinggat dalam mimpi iya orang nya bisi nyaga iya. Dini ne iya ga ukai nyaga Dinggat tu nyaga Minggat. Nyadi gaga amat meh Minggat dani pagi nya kenu ko taja pia meda orang ke datai nya ukai bejaku enggau iya tang memesan orang nya sigi nyaga Minggat. Nyadi leka kitai dulu mimpi Minggat tu. Diatu kitai nyu ngenang Dingat ke. Dingat kenu ko cherita bisi mega mimpi malam nya. Nyadi dalam mimpi Dingat. Iya betemu enggau siko nabau iya ga besai sereta panjai. Kenu ko. Nyadi kenu ko cherita dalam mimpi Dingat nabau nya tadi lalu bejako enggau iya. Nyadi baka nya mega. Dingat, maya kita ke ngayau tu ila, anang irau dek. Laban aku tu sigi enda ngeleka dek, sigi nyaga nulung mandung dek enggau dek. Pia dek ko Nabau nya bejako enggau Dingat dalam mimpi. Nyadi Dingat endang baka enda entu jugau ga lalu nanya, Bah sapa dek tu deh? Pia dek ko. Dingat nanya nabau nya. Ooh. Aku tu meh. Aki dik. Nyadi apai dek nya sangin anak aku nya suba. Pia dek ko nabau nya bejako enggau Dingat dalam mimpi iya. Kenu ko. Nyadi maya ke sida iya ke maya dingat ke bemimpi nya iya ake nya tadi lalu ngasuh dingat ngambi tisik iya tisik nabau nya kenu ko nya udah untung udah seduai mapai iya bela bisi tisik nabau kenu ko. Nyadi leka kitai ngenang sida tu ke bemimpi amat nyau turun temurun sida tu ari aki sida suba tampung ke apai tampung ngagai uchu endang bisi orang nulung belama. Diatu kitai nyau ngenang sida serumah iya timpuh nyau semak. Kira pegila meh ka nurun. Kenu ko cherita, dia me Dingat enggau Minggat seduai tu sama bela bisi mimpi. Nyadi mimpi seduai tu te sama malam nya. Kenu ko mimpi betemu enggau orang tiga iko datai ngagai seduai iya tu dalam mimpi laban nge Dingat bekenya ga mimpi. Nge Minggat pen bekenya. Nyadi mimpi meda tiga iko nya datai lalu bejako enggau seduai iya. Kenu ko cherita, orang nya madah kediri Puntang Raga, Mabong, Kenu ko. Nyadi orang nya tadi lalu meri seduai gagung duko enggau sangkuh laban kenang sigi bisi ngan seduai nya. Kenu ko cherita diberi orang nya. Nyadi orang nya bejaku sida tiga nya bejaku enggau seduai dalam mimpi sama deh mimpi seduai tu. Enda ngasuh seduai iya ngelampat mua apai iya sangin deh enti maya belaban enggau munsuh ila. Pia deh ko orang nya bejako enggau seduai iya dalam mimpi. Tak sebaka mimpi dua iko tu. Kenu ko nya nyadi maya seduai iya ke dani kenu ko cherita utai ke nyelai. Nyau nyata amat ah. Seduai tu ke bemimpi tadi diberi orang gagung nyadi tekenyit seduai tu kenu ko meda lebuh maya seduai ke dani tak bisi dua iti gagung ngerimbai seduai dia. Tang duku sangkuh nadai dipeda kenu ko cherita. Nyadi pia mega maya hari ke ka nurun nya apai seduai iya pan bisi mimpi sangin. Tang sangin mimpi betemu enggau keling. Amat mabuk antu sida tu kelia. Nyau semua sida tu bisi Mimpi betemu enggau utai ke nulung mandung sida. Tang mimpi sangin nyelai, mimpi dipadahka Keling, iya aja ulih munuh Raja Ukit nya. Nyadi orang bukai enda ulih ngelaban nya. Nyadi bala iya bukai dasuh nitihka Minggat seduai Dingat kenu ko laban dua iku nya pan tau ngiring sida iya laban udah bisi duku Gemuring Gading, duku kayau Gemuring Gading diberi ngagai seduai iya. Nyadi siku duku kayau kambuh aku empu, pia deka Keling bejaku enggau apai iya Sangin tadi. Nya. Nyadi kenu ku cherita dani pagi nya dia Sangin nanya sida ke sama ka enggau pagi nya. Semua sida madah ke mimpi manah magang nyadi meda nadai penanggul meh nya laban mimpi ke manah magang kenu ko cherita nama deh sida pan lalu nurun. Nya. Nyadi diberi kitai pandak cherita tu enda ibuh kenang sida ke ba rantau jalai laban ti nitih ke. Ditu sida nadai penanggul ba jalai nyadi semua mujur magang. Nyadi nyunak berasai sida iya ke bejalai kenu ko cherita lalu terengkah ba menua ukit iya ke ka dalah ke sida nya nya. Nyadi udah sida iya datai semak ngagai menua munsuh menua ukit iya ke ka dalah sida nya kenu ko sida lalu ngetu. Kira sepenimpai meh sepemeda ari endur sida ke ngetu. Nyadi lemai nya Sangin lalu bejaku enggau Dana ngasuh ngulu ke Dingat enggau Minggat ngabas rumah munsuh dulu. Pia deka Sangin. Nyadi leka kitai dulu ngenang Sangin ke ngasuh Dana Mingat enggau Dingat ngabas rumah munsuh. Diatu kitai nyau ngenang Apai Dana, Apai Dimah deh. Iya ke tinggal di menua laban ke nyuna dapat enda ulih enggau ngayau. Kenu ko cherita, nyadi nadai sakit nadai nama apai Dimah tu deh tauka entua Sangin lebuh maya sida ke nurun ngayau suba tak enda mukai-mukai iya ke tinggal di menua dia meh. Apai Dimah, tuai rumah lama sida iya, lalu mati. Kenu ko, nyadi pemati iya tu dikumbai sida iya mati tuai laban ke nadai sakit. Nya, kira gayu meh nya enggau orang ngayau ngelama tu enda iya mati laban munsuh tang tu nyau mati tuai. Nyadi maya nya Taja pan sida derumah dia nyu udah nadai orang, amih nurun ngayau deh. Kengka iya ke udah tau enggau ngayau, nyadi iya ke empai entu nyengala aja meh ke bisi tinggal derumah orang ke tuai-tuai kenu ko. Tang taja baka nya sida besaup meh ngintu pemati Apai Dimah tadi. Tang bisi nyamai mimit kenu ko cherita laban anak Dimah iya ke biak amat nya nyau baru ka berangkat bujang tudah nyelipan. Nya meh enggau sida iya kiruh dia. Nyadi nyelipan tu pan kering tegal baka menyadi iya Dingat enggau Minggat nya ga kenu ko nya. Nyadi nadai timpang sida tu bela. Tegal sereta kering magang-magang. Nyadi pia mega menyadi indu nyelipan tu deh iya ke tinggal dia Jelawai nya pan landik ga ngereja pengawa enggau sida besaup ngereja utai dia. Sida menyadi tu kenu ko dikerindu ke orang magang ba rumah nya laban ke mereti pandai gawa lalu lempung tulang ba macham-macham pengawa. Ari nya kenu ko cherita lanchat diri ga Jelawai tu tadi deh ngereja pengawa nya. Angka amat tak baka ini sida ai suba. Kenu ko cherita nyadi enda berasai sida ai ngereja utai taja pan nadai mayuh orang ketuai orang ketegal regas rumpas dia ulih ga nya intu sida iya. Nadai kenu ko nadai orang bukai meh dekarap ke sida iya dia ngiga kayu kelungun aki iya nya neh. Kasih amat ga orang nya mih nurun ngayau magang-magang. Nyadi ka penda nyelipan meh kenu ko cherita nurun kediri iya aja laban nadai orang ke bujang orang ke besai enggau iya rebak iya maya nya tai iya. Ngiga kayu kelungun aki iya. Nyadi datai iya di kampung kenu ko dia iya meda sebatang kayu merakai. Nama kayu merakai tu kini? Ila ku nanya uhh unggal ku Juni tu aku enda nemu nama kayu merakai tu. Ditebang iya kenu ko cherita ngena ilang iya ke dibai iya nya. Nyadi tak enda berasai kenu ko merakai nya rebah. Nyadi taja nyelipan tu tak baru berangkat bujang kenu ko cherita lantang nal iya nebang kayu merakai nya tadi deh. Nyadi tetak iya chukup pemanjai kenu ko lalu desan iya. Nadai iya ngaga nya din san ke rumah pulai. Iya medatai ba tengah laman tedempas iya batang merakai iya ke desan nya tadi. Nyo kenu ku cherita sida serumah nyepi utai nyu beganyang. Rumah sida nyu begau. Nama utai tu pia deh. Antu meh kenu ko laban bisi orang mati enda antu munsuh pia deh ko. Sangka sida iya sepi utai ti nyelai nya. Nyadi benung sida ke begau nya tadi. Begau endur nyelipan ngempas ke kayu batang merakai nya tadi. Sida lalu pansut nyenguk sida ke tengah laman peda sida iya nyelipan nya udah berengkah ngeban lungun. Apai Dimah nya. Kenu ko. Tak enda berasai, lungun nya depantap iya ngena ilang iya nya lalu tembu. Udah lungun nya tembu, iya lalu belanda ke baruh rumah sida Apai Dimah kin. Iya perlu nangkap babi sida nya kena niki ke lungun. Kenu ko cherita. Amat lanchat nyelipan tu taja pa nya agi biak tang ngereja utai tegal sereta kering baka sida apai iya. Kenu ko. Nyadi sida iya dia beratika anak biak sida serumah dia iya ke kena enggau ngayau jauh amat ari nyelipan depeda sida iya. Anang ga ka ngesan batang merakai ke mesai nya. Pinang Sepun pedih sida ka nebang ka nyabut. Pia deh ko. Nyadi ngenyelipan tu tak lantang iya ngesan merakai ke mesai nya lalu ngeban lungun nemu amat. Taja pe nya agi nembiak pia deh ko sida iya kenu ko cherita. Nyadi udah lungun nya tembu deban lalu disengkelan iya ngena babi tadi kenu ko dia meh. Nyelipan tu niki ke rumah. Sida iya ke derumah dia laban ke enda enggau beban. Kasih meda nyelipan tu meh udah lelak pia deh ko sida lalu nurun ka niki ke lungun apai Dimah nya ke rumah. Kenu ko nyo nyadi tak dangkat sida iya. Bisi tubuh sepuluh sida iya ngangkat ke lungun nya udah deban nya tadi. Sebuti ke ulih datai ba tanjung. Kenu ko cherita nya nyu pedih sida ngemai nya ke tanjung. Nyadi udah nya datai ba tanjung maya ke ka ngatung nya ke bilik tak nadai ngasuh orang nyelipan. Kenu ko iya lalu angkat ngangkat kelungun nya. Tak nyamai iya megai nya baka kitai ke megai sengayuh. Amat tegal meh. Nyelipan tu tak bepurih meh sida tu pia deh ko sida nya bejako nya. Nyadi nyunggai bejako magang sida serumah nya meda penegal nyelipan tu taja pe nya agi nembiak. Nyadi peninga au agi ka meninga iya empai temu bekeni ku sida ke ngayau din tu. Semina ulah nyelipan ke tinggal iya ke bisi didinga kitai. Nyadi cherita Manang Sangin ba tusun ke 30 leka ke ditu. Nyadi tusun ke 31 dinga kitai baru au ni maya aku ke bisi hari ngenatai kediri meh au. Aku enda bejanji enggau kita kemaya aku ulih ngenatai ke iya laban baka ke diatu endang suntuk amat masa aku. Nyadi nya kebuah aku enda ulih besemaya tang taja pia. Arap ke kita teperindang ngena cherita ke udah dikenatai ngagai kita sekali tu. Nyadi nya aja, terima kasih peninga.